quegli uomini che la pensano all'antica modestamente a casa mia e lo dico con orgoglio a casa mia i pantaloni li porto io e mia moglie decide buona mangiamento a casa mia i pantaloni li porto io alla lavanderia mia moglie è una donna che si incontra una sola volta nella vita due volte se si è disfortunato la bocca aperta 24 ore rosto mamma mia parla pure fra se e se quando andiamo in vacanza ad agosto la prima cosa che si abbrunza e a lei la prima perché familiarizza con tutto qua una grande sono finiti i tempi della donna della donna oggetto zitta a letto della donna schiava zitta e lava stira cose niente oggi la donna si è conquistata giustamente la sua indipendenza ma stasera ha detto vado con le amiche vado a mangiare una pizza e poi fin quando si fa la pizza e non si può stai uomo posso anche chiudere un occhio ma quello che non vuole chiudere occhio e avvicinere che sono costretto ad addormentare io prego bella bellissima bellissima simpatica ah eccoci qua da papà su fai la ninna fai la nanna e sono uscio del tuo papà che tra poco vedrai viene mamma e la papà lei ti darà sì se tu dormi presto presto io domani ti porterò a vedere il circolo equestro le giostrine e i pinguini dormi allozzo dormi bene dormi asciutta chi va buccio non ha fretta ma è passata già mezz'ora e la mia bimba non dorme ancora è passata già mezz'ora e la mia bimba non dorme ancora e la mia bimba e la mia bimba ha detto una portata la portoglia la portata la mia bimba e la mia bimba fai la ninna fai la nanna sono due ore che è uscita mamma ma che viene papà la scanna e gli spezza le gocce a metà ma tu dormi eh sì e presto presto altrimenti non vieni allozzo e mi vendo la culla a zia e il nesto e tu dormi a dormire in tuo rumore dormi bene dormi asciutta no quando piangi come sei frutta vieni presto sonnolenza che sto perdendo mamma fai la fai la fai la fai la ma da che non mi sento Claudio Baglioni ma fa molto eh sì perché è una canzone che dopo 25 anni è rimasta nella memoria collettiva del popolo è come questo piccolo grande amore di Claudio Baglioni facciamo una data vieni presto sonnolenza che sto perdendo la silenza porto Gigi veloce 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 come sto ganzano fai la fai la fai la nanna trombantella spiata di papà modamente stentore di canna non c'ha faccio fardisci e piccià tiene sete tiene fanno ma come taccera di blanche buona mangià non c'ha miso tre volte Giovanni e tre volte è tornata a pissare ma che sangue vatti ha di passare tu mamma ti sembra il mondo e stasera non sai perché stai viaggendo perché muro a me fai la nanna fai la nanna che agna sarà tu fatti papà e la mazza è scarsa di tua mamma addocchi l'estramort starà quella quanta sì quel giugiotto il ruttino l'hai fatta papà provo a metterti un po' a pancia sotto dimmi tu mi spaci faccia ma sono due ore che stanno vindo giuro e me ma ti sbatto capito pure e ti sbatto fin quando verrà quella sotto la cessa e mamma e ti sbatto fin quando verrà quella sotto la cessa e mamma grazie 1995